Jotono lamso hai tewasya ani ketal video tabo hingke fungni mui songnani nai tungo godok hingke ani bo hingke alu helebai tongka alu baja sanani bagoi tabo angke godok lubiya rok helebai akonoi boksai rika boka tabo alu helebai tongo gang bono kisa haino kisa phatara rok thangnai mani do hingke bo kisa mani ro an tabong nai tong do Kinai tengno paithajor ani video no je ketal ani video nai to hingke subscribe khairi dite like khairi dite share khairi de tamni hingke tabo hingke sungphungni maisa bai akoni kisa bari digi thanglai akoni bosabai kini kisa gorok laigena hini sini bari rok nokno furungna nai tungni nok paithakjora tamni hingke sung bari khlaio mo hingke sini androso bari belai naithok thai tongmai kha sini androso naithok khaioi tabo hingke sung thangai tong bari o nai tungno tabuk hingke kwai khopsa sawai akoni bari o thanai phaibidi nok no phunungnai ni tabuk hingke ang thang tongo sini bari naidi jal dumjak obo bisingo belenyo bari kotoma khlaio mogram kaijak lubiya kaijak phantok kaijak belenyo naithotok ongejak mo hingke sini walong o jaga ni sung muya rok phaisa wamlik wasung hingke wamlik wamon tongsinoro sungoro ori toni mani mo hingke sini bari ok belenyo yang rok soljagya bolongoi tong ka jaga no sini bari o jaga mo yongmang no khaibayo haipano ang khai kisa misa kai kha asa khaya to hinje mo hingke lubiya ko chongari jak yang hingke mogodam ro kaijak ko thorai rok mo hingke mogodam teilu jak mo no sini bari nai di sini bari ni background Finally guys tabo hingke ang nogo sokpaika sini londa asgan pungkha tamsu pungkha hani nanya phaimale ada si sanai tongo tamsu pungkha hani nanya mani ko nani bini khorang rok papa tabo hingke nogo sokpai bai akon bai sing tabo duponi Sejna bwthai chanani hini mui ang Sejna bwthai kawoi tamphai tongo hingke tabuk tamphai akonoi mui rok songnai akonoi chanai Debbarni haideba sungbai rok to housewife tamni hingke mami songo chawo nokni samung tangnani khel khainani haideba aboni bagui tabo ang tamphai akonoi tongo next video nongbai te video kaham tunai tini bagui sungnai tata bye bye